Croes yn ôl i chi. Dyn ni'n gorffan y rhaglen heddiw ma'n egegin, ond cyn trafod a coginio y pwdin blasus ar y ffordd, dwi wedi cael cyfle i flasu'r stiw, de. Hyfryd iawn, mae rhywun, ti chdi sôn bod chi'n trio cadw'r llysia yn crisp a chael crunch yn nhw. Sylwi na. Llysia gwahanol, dwi'n meddwl yn gweithio. Ie, gweithio. A nid jyst i chi gydeall, nid jyst un blas bach gafodd e. Na ci. A nes i do, mi nes i lannas cyn i chi ddweud do. I dripio fo bob man. Reit, rhywbeth bach melys y ti nawr, Ie, da ni'n gwneud fritters a da ni'n gwneud o efo chydig bach o cwrstad cartrefol, lle. Dyna di geia, de, cwrstad. So fan hyn, mae gennym fi menyn o dŵr. So fan hyn, cwpan o dŵr, 50 gram o menyn. A be da ni'n gwneud i siw pastry. Reit, so be dwi'n amadu ydi rhyw hanner gwpan o flawd i hwnnw. Blawd codi, blawd plaen, beth yw Blawd plaen. Blawd plaen. A wedyn, Cymysgu fi gyd. da ni'n ymwneud y rŵ, lle mae'r... Mae wedi cael ei enwi ar ôl y ddau chef, ynddo. Y rŵ, y sos, mae lle. Fel hyn, sa chi'n dechrau sos chi i cheese sauce, bechamel. Wbath. Sylfaen unio'r un peth. Ie. Ti'n siw pastry? Fe siw pastry ti'n gwneud fel profiteroles a eclairs, ia? Ie, popeth fel la. O, chama, gyd yn belen. So mae'n dod at ei gilydd wan, a fi ddweud belan. A be da ni'n neud fan hyn hefyd ydy, da ni'n coginio'r blawd i gyd allan, cos ti'n misio fo'n powdri. Ie. Dwi'n meddwl hwnna wedi dod yn rhoi, dwi'n meddwl. Ynddi. A ni'n disgwyl hynna, neu gyfadda? Mae o ddipyn o... Mae bach o waith mo'n braich, ie. Oes. Ie. Na ni. A does am owns yn cael ei wastio, chwaith? Na, dim byd, mae'r pan o lan. Sy'n gres. Be da ni'n neud efo hwn ydy, da ni'n gadael o i oeri chdi bach. Tam yn hollol oer? Na, ci. Gadael o'n rhyw 10 munud. Oce. So dal gwnes yn ddo fo? Reit. A wedyn, da ni'n ymwneud o yn yr mixer yma, lle. Ac tra ti'n mixio fe fewn, adio 3 wy. Reit. Cyfa, which dwi wedi gwneud yn barod. Sorry. Na, os fari o sŵn yn mynd i'n gwybod siarad. A wedyn fan hyn, dwi am adio'r afal i fewn. Oce. So ti'n rhoi afal mewn yn y cymysgedd nawr, Fewn yn y cymysgedd, ie. Reit. Dych chi'n gweld y cymysgedd fan hyn? Na fo'r cymysgedd efo'r wyau O, fewn. da ni gomod fwy melyn nawr. Yndi. Felly, ie, nes i gratio'r afal. Gratio'r afal, ie. Cos ti eisiau fod drwyddo fe i gyd, lle. Ie. Neu sawl afal ti'n ei ddefnyddio rwan ar gyfer hynny? Un afal dwi'n defnyddio i hwn. Oce. Os ti eisiau fwy o afal, adio fwy o afal. Ond dwi'n licio wneud o ar y diwedd pan bob peth di coginio. Reit. A afal cwcan sy'n ti fanna neu afal bita? Granny Smith. Granny Smith. Mae gydwch chi ddefnyddio Golden Delicious, wbath, really. Rwy'n licio siwr o fod, sy'n blas penodol. So, wan dwi am just... Fewn o fo. I fi show hwn y sydyn. Ond hefyd dwi am adio chydig o cinnamon. A te faint o hwnnw sydd i fewn? Rhyw 2 teaspoon. Ti eisiau, cys ti efo fo yn... Mae'n iawn, mae pob peth off. Ddim yn mynd i roi chdi ar dan. Dwi'n cael ffordd ti eisiau misio trwy lygad. Tia hyn, tia allan. Pan ti'n gweithio yn y gegin, ti'n fel na ti'n Ti'n dod i wybod wedyn, y ti'n roli olygau neu noli dimlad eisiau y fod, efe? Ie, union hynna lle. So fan hyn, wan... Mae'r mix yn barod. Fy fod iawr. Dwi'n licio ni fach, llyfr. O, bwlen ar ôl y sponge. A llyfr. O, ie. Oedd yn nodyn ni, cael un darn yr un, Polen, yr cymysgydd a'r lwy wedyn. So ni'n cael un darn. Dwi'n gael ei dric bach o fo man, de. Reit, bys ti fanna nawr? Lwy, Ie. just olew di hwn. Dod y lwy fewn, a gobeithio, neith hwnna ddisgyn off. A diolch yn neud heddiw, cysgu'r teledu. Ond dim ond rhyw beli bach fel hyn. O, ti'n mysio bod ri o falus, na gwbl de? Dwi'n licio rustic, a mae geiaf all about rustic i fi. So, rhyw ffordd, darn yma di'r darn peri, cys da chi eisiau'r gres i fyny tua 160. Mae'n hawsa Sa ti'n gallu gwneud hwnna, ti'n meddwl, mewn wok? Achos mae gen ti fwy ochr iddo fe wedyn yn does, so dwi ddim yn mynd i dasgu gymaint. Reit o mewn wok neu mewn ffreier ei hun, lle. Reit, oce. Faint, so, gen i ryw 2 funud ar ôl, te faint mae hwnna'n i gymryd i goginio? Nath hwn i'n cymryd llawer o wain coelio fi. Fydd o'n barod. Droi dros ofbor sydd wedi droi o syth. Dechrau brownio. Maen nhw'n pwffio, maen nhw'n reid sysgam, maen nhw'n pwffio fyny reid sydyn. Dwi'n meddwl gyda fi llawer amser i wneud y cwrstad, dde. Ond be fyswn i'n neud fo arfer ydy'r hufen, dod o fe fyny'r gres, 3 wy melyn, 100 gram o siwgr, wisgo fo fi gilydd,
ac yna i roed o nôl ar y stof tan mae o'n mynd yn dewach. Oce. Mae hynna bron di wneud o fanna. Mae bron di reid. Brownio neis. Dechrau brownio neis. Dwi am tynnu un o ddau off i chi gael brown. Lle di tybio, mwy neu lai union fel yma perfitros y cael ei wneud a jyst chwstrellu. Ie. Ifan i mewn iddyn nhw wedyn, efe? Ie. Ie. Neu fan. A beth dwi'n wneud e, well gyda fi wneud hyn a roi nhw yn efo, neu ti'n cael gormod arno fo. Ti di roi nhw ar llian fanna, er mwyn tynnu unrhyw olew i ffwrdd, ie? Llawer ar hynna, de. Neis. Ond maen nhw reit ysgam, ac yn y siwgr fan hyn, mae gennym fi cinnamon drwy ddifyd. So just siwgr a cinnamon sta ti fanna, ie? Ie. Reit, A wedyn cwstad ar ei benno i orffan i tybio, e? Cwstad ar ei benno i orffan o, neu ar ei ochr a dipyn o fewn, A de. digwydd bo, mae gen i lwyll glân yn hyn. Dwi wedi llyfu ymlaen ar ôl yr stiw. Wyt ti eisiau un? O, ti eisiau gofyn. Wyt ti'n dod yn bred? Bach o gwstad ar ei benno i osgwylch chi da. Please, chef. Dim problem. A dyna fo. Dim beth rhaid ti ofyn, Matt, wyt ti eisiau blasu? Yn union. Chydig bach. O, neis. Ond beth ydi, ydym ni'n llosgi'n hafod i fan hyn? Na, fyddwch chi'n iawn. Da peini. Da ni wedi bod trwy'n o blaen. O ie, os ti'n mynd i siarad, siarad gyda i orffan raglen. Fantastic. Atel o draws ar i gael blasu fo, i gael O, ie, dim. sel bendi, ti Ti'n ddo. mynd am yr un yr ochr yna. O ie, mwyn. Chdi, yr un efo cwstad ar e. Neis. Neis iawn. Neis iawn, o, da iawn. Reit. Wedi plesio'n arw hynna. Diolch Diolch i ti, Matt.